Ya, perkenalkan ini Ucok Baba. Ini ada elbow teman. Ya, elbow bahannya dari Kuningan. Untuk koaksial LDF 5 atau 7/8. Ini connectingnya kita lihat Bapak Ucok mengaplikasikan, coba masukkan. Ya, diputar. Ini elbow 7/8. Oke, Bapak Ucok bisa lihat penampakannya. Oh, bolong. Oke, balikan pelan-pelan. Oh, pelan-pelan lihat. Ini masih belum ada innernya. Ini ada 3 baut untuk mengencangkan atau connecting ke perangkat yang lainnya. Tiga baut untuk mengencangkannya. Juga sama, lawannya sama. Jadi sama bolak-balik. Ya. Kalau dilihat keseluruhan bisa disimpan Pak Ucok di sini, Pak Ucok. Nah, kita lihat. Nah, penampakannya seperti ini. Ini belum ada innernya. Innernya rencana pakai ini nih. Diameternya 9,5 Pak Popo ya. Pak Popo. Ya. Oh ya, oke. Nah, 9,5. Ini sedang ditap. Kita lihat. Ini dibuat center untuk membuat ulir 4 mili kalau nggak salah. 4 mili. Ini dengan teknologi seadanya, tapi cukup akurat dari Studio 44. Cukup jenaka. Cukup jenaka lah kata Oppo ya. Ini juga ada Pimpro satu lagi nih, Abah Wara nih. Wah, apa kabar Pak Pimpro? Apa kabar? Sehat? Kita lihat juga nih Bapak Ucok sedang mengamati hasil dari kerjaan elbow LDF 5 dari Studio 44. Menyaingi Enru. Enru. Peralatan yang digunakan apa aja? Coba ada itu pipa gas. Pipa gas ini untuk melebur timah. Terus apa lagi? Ada matabor. Ada slab. Itu apa yang merah-merah Pak Ucok? Yang merah-merah itu apa? Oh, sikat kawat ya. Untuk membersihkan apa Pak Ucok? Oh, kuningan ini ya. Ini Abah Aipo lagi apa? Cari tap. Aduh, dia ngetap. 4 milinya ini karena ini bagian perbengkelannya agak kacau nih. Nyimpen barangnya. Oh, ada nih. 3 mili. 4 mili ada kok. Kalau nggak ada ya cari toko besi. Oke, teman, nanti kita lanjutkan ke edisi berikutnya. Setelah jadi kita jumpa lagi ya. Selamat sore. Connecting untuk flying elbow. Ini teflon. Ini juga sama. Masuk ke sini. Tembaga dikikir biar masuk ke diameter ini. Biar mudah masuknya. Ini sengaja dibelah biar dia masuk ke lubang pipa ngepres. Di dalamnya ada teflon. Tembaganya 9,5 mili untuk inner.
Ini masuk ke sini. Nih, dikikir biar rata permukaannya, biar masuk ke connecting. Ini pembuatan elbow. Ini untuk kabel 7/8 LDF5. Bahannya dari Kuningan.